batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Rohingya social media, social mediar baáre dec bidecor mazé asé de Rohingya bái brother ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 13 January 2025. Acá gorí de Rohingya bái brother ókkol bála asó buli aró dua gorí de, Allah bekkúnore bála rakíbolla. Saiccá ye dhuk nagi ciyare, koumor mofat loi aró hotábattá hoibolla, añára DG sáfe zen dhuk gíce gíce hoiye, endilla no hoibolla ariya. To hotá hoito saidde, añárar DG sáf, DG sáf Rezauddin sáf, Wakaruddin sáfor gura bái. To hé hísabe zen loibo goi Rohingya DG to. Te bicí mehénnot goijjé, macállah, lamba gorí aró koumor muúntu pec óiye. 40 minit 58 sekend hotábattá hoiyé, Allah jaza háir douk. Ziín koumor mofat loi aró wokto diyé, Allah ye híbar wokto híyanore koumor mofat loi aró kobul gorouk. To hotá hoito saidde bái, onora bicí lamba de hísabe ar bicí ofadar koumor lidar de hísabe hotá hotá no fúna falla. Hé hísabe mui ekka gorí aró fúinnom, bordac gorí aró fúna foijjé, fúinnom. To fúinnom de hísabe ibáye bála hotá hoiyé, ziín bála hotá hoiyé, dhuk gíce aró hoiyé. Ziín ódede, ziín ítarar biyaram asé, activist biyaram, koum biyari biyaram asé, híin ódede saf gorí gorí aró hoiyé, nizor hosúri cufa felon, ar zonor hosúri muúntu aní don. Híba am hoóbala ne, zibá nizor hosúri asé, zibá gom asé wa, gom hotá hoibolla mojbur, hálot loi aró, wokto loi aró mojburan hoó foredde héndilla mikká koumor support loibolla, híinor dhuk gíce aró hoiyé. Noroli dui ebbar lore fán gorí aró hoiyé deriya. To onorare hoito saidde, Rohingya báiyain, social mediat asó, dec bidecor mazé asó, hás gorí aró Bangladecor zobinor mazé youth báiyain ókkol asó. Onora DG ye bicí mehénnot gorí aró, koumor mofat loi aró, pec ói fán gorí aró, kessú lamba thaim diyé koumolla. Meén hoito saidde ziín dec bidecor mazé asó, ítara uggúa zok háiye, zok háiye, activist ziín asé, hére kessú activist hoódde híin loi aró Rezauddin loi, Wakaruddin loi aró dure táile Rezauddin loi aró bukot mikká asé. Bukot mazé asé de kiyólla ziín hálot loi aró eriya, hálot loi aró bukot mazé loiya asé. Hé hísabe kessú activist hoódde híine zok háiye, Rezauddine fúañti fúañti zok háiye, honnán Bangladecor zobinor mazé 2, 4, 5 lak manúic dol ói aró zibá uggúa Arkanor hók añára sai héng hoi aró ekkán awaz tuliye, zindabad héng hoi, Arkan zindabad, baade Arkanot ham goródde híin zindabad héng hoi. To hísabe ítara zok háiye, zok hái baade kessú activist Bangladecor zobinor mazé luki tas matát diyaré giyé, ya. Kessú activist hoódde héndilla manúic Bangladecor mazé luki tas matát diyaré hére thaim háçadde asé. Thaim háçar video tidiyo no der, ehón hálot mozum video diya no forer. Ítarattú kiyá ibá óiye de na ettefaki gorí dibolla zok háiye de híyanor mazé ítara kucíc goríbolla giyé de. To kucíc kene goríbo héng hoódde óile, toi Rezauddine hotá hoiyé de hére, politically ham gorá foribó héng hoiyaré, híin hontí gorá foribó, refugee ttú Bangladecor zobinottú etodin baade zinda óiye de, Rezauddin tará etodin baade zinda óiye de. Bangladecor mazé mastor Mohibullah sáf accíl, híbar fúañre team accíl, kolejor fuain ókkol, student fuain ókkol, hé tommazi yó híbar dhoóñr báiye ya activist hoódde aziíne luki tas matát di hére zaiyaré dúka dite giyé manúic híin accíl. Hé tommaze mastor Mohibullah sáfor ducmonai goijjé de asé de. Toi ziín student fuain asé, hítararé loiyaré koumor mofat loiyaré ekkán ham goríbolla no sa, hítararé ze tokkat mazé foóñsai diya forer, hé tokkat mazé foóñsai dite no sa. Kiyólla hók híin hítara demand gorí faribó de hítara, hók lage de tarattún, ham gorá forer de tarattún, goríbo de tara. Híin ítara hoói fare, etodin baade noiya tabala ói fán gorí aró hotábattá hoiyaré ziín aiyér, híin hé tollotí hoói fare. Toi ze tommaze hoói fare, hé tommaze no goré. Te ehónor hálotor mazé koum zettót mazé ekottor óiye fán laiggé, ítara zokka félaiye. Zokkai baade luki tas matát di kessú activist hoódde híin giyé. Zai baade ziín activity goríbo, political levelor mazé ham goríbo héng hoiyaré ziín kessú hér bútore student báiyain asé de hér bútore kessúre part alok goráiyaré, ziyán hítara zindabad hoóiyaré muúmikká añárattú Arkan laibó, hók laibó, ham gorá foribó, jan diya foribó, añára yián sára honó rasta nái héng hoiyaré, ziyán ekkán hítara uzor diyaré uiththé, híyanor mazé kessú maincóre alok gorí félaiyaré dúka dibálla buli hoiyaré, Duniyaittú maiyaró luwa foribó, héen hoibálla hodún manúic alok goríbolla giyé, manúic híinoré luki tas matát diyaré giyé toó, bídiyo tidiyo nodekór, nogoríbo yó bídiyo híyan. Toó yían Rezauddin sáfe hoói fare, híbar plainor mazé ham íba. Toó hotólla Rezauddin sáfe Bangladecór zobinor mazé ziín estudent báiyain asé, yut ókkol asé, hítaralla macállah bicí fet fuijjá fán goríyaré ham hítara goríbo dé héen hoiyaré hósla bórai diyaré hotábattára hoiyé yá. Mogor ér bútore plain asé, plain asé dé. Toi Arkanor hók yían keéngorí loi faribó dé? Ziín politikali ham asé, ektivist buli hoór, hítarattún zodi gairot táker, akol táker, héen hoódde óile moidani ziín ham hár, hók hári loiyé dé maincé, hók wafes loibolla, eçá húti, eçá húti, duiçá húti lage dé. Toi héndilla gorí aró ham gorá foribó dé híyan bekkúne hoói fare. Bekkúne hoói fare dé hísafe ítara e foijjonto hosúri, ki hoitó saádde, e foijjonto fañs óittor lóti Ruáingga koume laçí dóriyaré ki gorí faijjó, ki goijjó, faida hoddúr óiye, luksan hoddúr óiye, yián hoitó saára. Toi hé hísafe laçí dó dóijje 1975 lóti 2016 foijjonto. Hér bútore Rezauddin ektivist no accíl, politikali hamó no goré. Rezauddin toó 2016 mazé hámaha gorá foribó dé ham híyanor mazé 16 lóti aijja 25 foijjonto góille. Hér bútore Rezauddine hoiyé dé, añára maincór góror doroza mazé zaiyaré doroza baijjailé tui honnúa fusár dó nolo. Añára politikali ham goríyaré ki gorí faijjí, duniyar doroza baijjaiyaré ki gorí faijjí, kessú gorí no fare, añárar hotá no dóre. Híyan hár ekrar goijjé dé hone? Rezauddine. Toó Rezauddine zodi híyan mani loiyé héen hoódde óile ehón ki gorá foredde? Hámaha Rezauddin ó yá Rezauddinor bái hoborottí zodi wafes aái faittó, hámaha ódde moidan loi, politikali ham loi, dinú uggúa gorí aró ham gorá foribó, zeén hár koume goijjé, hár koume goré, Ruáinggattí híyan gorá foribó. Toó gorá foillé Rezauddin híyanor mazé kobul háiye né, zedin social midiyar mazé na bóle añára doroza baijjailé doroza no kúle, honnúa fusár dó nolo. Añárar hotá honikka no fúne, héen hoiyé dé hédin. Na bóle añárar hotá no kiyá fúne. Añárattú moidan mozbut nái dé, moidan loi añára loi aró mozbut no dé hotólla falla. Hé hísafe añárattú ham íba gorá foribó héen hoiyé né hono no hoó. 1975 lóti ham gorédde hítararé ki gorí faijjó, hoddúr luksan óiye, hoddúr faida óiye, híyan saiyaré gorá foribó héen hoiyé. Toi ítara doroza baijjadde gulami, baáñliyaré doroza baijjadde, doroza no kúledde híyan íbaye nize ekrar ó goijjé. Toi ehón añárattú dhuk gíci gíci aró hoódde, añárattú ki gorí aró ham gorá foribó, héen ekkán hotá hoiyé. Toi ki gorí ham gorá foribó de híyan tuiyó hoi faros, tor ektivist yó hoi fare, ítara yó hoi fare, bekkúne hoi fare, Ruáingga koume yó hoi fare. Din Islam mane de hítara bekkúne hoi fare. Tuáñra ziín baade cómot doroza baijjor buli hoór, tuáñrattú doroza baijjailé na bóle tuáñra añáráre zeto loi di no faror, añárattún ki gorí luwa foribó de héndilla ekkán. Héndilla hoiyé de asé né nái? Hoilé moto to óit fare tuáñra citizen or giyé aibó, hólol aibó, hé hísafe tuáñra no hoór. No hoilé tuáñra gufoni hítara loiyaré, tuáñra loiyaré ki gorá foribó de héndilla ekkán hono mocuwara goijjé de asé né nái? To hosúri ar zonor kella dór beçóin. Hosúri ar zonor kella dór. Asóle Mairena Rahmatullah bóle. Toi tui ehón añárar DG bái hoité sódde, Turkiyar mazé ziín kolejor fuain asé, student fuain asé, hítara gorí faribó en hoiyé, tui eto din no hos, yá Turkiyattú fua uggúaye, Ruáingar dorot bon fua uggúaye, sínare kúli di, sínare kúli diyaré, yar yó hoóde híba endilla gorá foribó, en gorá foribó, Rezauddine híbare kobza gorí aré ijje híbare, bout dhilla zeto mazé hotábattára ekbar, duibar, tinbar, fañsbar, 10bar zeto hoiyé, baade Mairena Rahmatullah endilla eriya, hé hísafe hoóde Turkiyar mazé fuain asé de hínottún ham gorí faribó, ítarattú passport asé, ikká asé, uikká asé, hénten hoóde eriya. Toi hotá hoitó saidde, Rohingya báiyain, ibá ítara óilde uggúa plan goijjé, plan goijjé deri fuzir mazé ziín ekota mikká óiye óibo. Héndilla mikká plan uggúa óiye, óiye de híyanor mazé ítara zokka felaiyé, zokkai baade ítarattú uggúa luki tas matát diyaré team giyé. Team híba Rohingya kemot no zar, Rohingya kemottú kessú maincóre dúka di diyaré baáre dhaker. Kessú maincóre dúka di diyaré baáre boardingot, hotelot héndilla gorí dhaki dhakiyaré kessú hítararé duniyaibi laloc di, ódede báiror laloc diyaré, añárattú doroza baijja foribó, hánakke foran diya foribó, tuáñrattú foran dile ín gom no, toi tui de mori zabi goi, tui de no basibi, toi tui Arkanor moza faibi né, hókkor moza faibi né? Toi hé hísafe añára duniyar levelor mazé ham gorá foribó, toré héçe hottí loir héng hoiyaré boardingot loi zai loi zaiyaré kessú plan gorér. Toi plan goródde hotálla tuáñra futu wagaira no dekó, noóile oinno thaimor mazé hére zaile mottor banari fuzir mazé giyé de, issari bare de hére, héndilla to itará futu mare, ebar ma futu no mare. Óto ene, to acá gorí de Rohingya bái beradar ókkol, iín óilde bodda bodda dukabaz, Rezauddine zedún hotábattára hoiyé, tar hosúri honodin matát ma no loiya. Ki gorí gorá foribó, hoikká gorá foribó, faida no. To gorá foribó de híyan, keéngorí goillé Rohingya koumor ham muúmikká boçíbo de, híyanoré dhuk giciyaré hoó. To golot dahái dibar somot mazé ehén ekbare dhuk no giciyaré giya dol hábe saf dol gorí gorgojja gorí aró hoó fela. Toi Rezauddin sábore hoitó saidde ze, honó kec goró no hoó zaniya. Kessú hoilé to kec goró bálla. Toi Rohingya forisoi diyé de tuáñr bái moijjé de ítara niki? Hé, begaritta hotá kiyólla hoór, Rohingya forisoi óiye de, 2012 mazé zulum ottasar óiye, zomana teknoloji mikká ói giyé goi, yar age zulum ottasar óiye de hín duniyair muúntu pec no. 2012 baade, zettór mazé aró 2016-17 mazé duniyair hijrot ói faijje, duniyair muúntu zettór mazé Rohingyar fuainde laçí dóijje, toi ar kessú hijrot óiye de hítara duniyair muúntu bisar wagaira di faijje, 2012 mazé de bisar di no fare. Báicce de doriyar mazé de, faáror mazé mase de, giya háiye de, januar háiye de. 2017 mazé duniyaire bisar di faijje, laçíye dóri faijje, duniyai sinne. Hé halotor mazé delegation ókkol aiyér héng hoódde óile hítara foila cúrur mazé interview dibar somot mazé Arkanor zobinor mazé zeddúr fanna tanna foijje, Europe Americat foijje de hín no. Arkanor zobinor mazé zeddúr foijje, baade hín loiyaré tutai mutai ikká gorí Bangladecor zobinor mazé hínlla foijje de fuain hodún asé híne, Rohingya forisoi héça hottú mikká gorí aré diyé de. To tuáñra doroza baijjé de, doroza de no kúlo buli hoó, tobodde keéngorí aré hére Rohingya forisoi di faijje. Hotá hoite hotá no hoódde no da. Ín ekká bodoliyaré, báca bodoliye, zibá doroza kúlile baijjaile no kúlo buli hoór. Hé hísabe keéngorí ham gorá foribó de, ziín politically manúic zane tuáñra asó buli hoór ar Rohingya dorot bon. Toi tuáñra hére yó hoódde, baár decót táke de manúic hín no zaibó, hítara ki ham goríbo? Toi Arkanor zobinottú hijrot óiye de fuain hínottú gorá foribó. Gorá foribó en hoódde óile hítarar ekkán bála mocuwara doóna, dui bát goríbolla buli hoiyaré luki tas matá di manúicke di feçáiyoré. Hítararé na bóle duniyaire, duniyaittú demand tuló tuáñra, na bóle añárar endilla endilla mamela. Añára etodin kiyólla óiye Bangladecóre yó hoódde tuáñra buzáiyaré hoó. Baikka mouka ziyán faiyó híyanor mazé, ehón ham goríbar thaim aiccé, ham goró. Te héilla gorí aró dawot doóna, tuáñra to no zaiba, baár decór citizen loi félaiyo, businessman ói giyói Amerikar. Te hána kiyá duka de Rohingyar nam ekkán loiyaré Rohingya DG buli hoiyaré hána kiyá duka kiyá dor? Duka no diyaré Rohingyar hósla do, ham keéngorí gorá foribó, ki goillé hók fa de, oinno koume keéngorí hók loiyé de. Héndilla hósla do, tuáñra zodi baár decór mazé citizen loiyé de hísabe, héndilla holo lo rong dóile, ze tará citizen no lo, Arkanor citizen lo buli hoiyaré entezaror mazé asé, na hítarar ekkán giya do, hósla boçai do. Kiyólla hána kiyá duka dodde? Dera moittú zaga no fodde ne? Hé? Refugee mazé fuain hodúnoré ya, student fuain hodún asé de híinoré alok gorí gorí ar ikká de ikká loizai loizai ar duka dor. Duka diyaré añárattú engorí ham gorá foribó, ikká gorí hámaha moidanor mazé ham gorá foribó, en hoódde óile añárattú uggúa team banai ar ham gorá foribó, en hoiyaré duka dor. Toi duka mazé félai dor. Te hána kiyá social media mazé 40 minit, 41 minit hotá hodún hoiyaré dhuk geci geci aré hána kiyá dera maká goró. Dera ma no goríyaré, tuáñra de tuáñra no zaiba, tuáñra citizen olla de tuáñra disturb óibo. Arkanor zobinottú hijrot óiye de 12-13 lak ziín asé, hítararé hoóde tuáñrar hók tuáñrattú luwa foribó. Ére kessú hoiyó endilla. Toi dhuk geci aré kiyólla hoór, original hoó na, uzu uzu hoó, saf gorí aré. Diloré, golaré, noroliré saf gorí uzu uzu hoó, tuáñrattú ham ya ziyán gorí aré luwa forer, Borma cáit ói giyé goi to, Mogorttún añárattú giya hók loite héto deri no laibo. Ehón bara uiththá, ítara kanun boinna no, ítararé honikka kobuló no goré, aijjó goríyo no loibo. Muúmikká zodi 1 bosór ói zargoi, híkka mazé héng hoódde óile honikka to ítara kobul ói zaiboi. Kobul óile añárattú mosiyot óibo. Hé hísabe ehón bara uiththá fán zargín te salan, salan dóri faron só buli hoi maro. Mari aró luwa foribó, duniyairé buzó, maro. Bangladec loi aró ziín ehón lain keliyar mikká óiye, hér yó mamela ókkol de solotto. Ar tuáñrattú zodi héndilla zodi fet furer, hédde héçam asé, héng hoódde óile, to tuáñra Bangladecor mazé zon, ar no zaiyó, tuáñra no zaiyó, tuáñra zai aró giya gorí diba de. Rohingya koum mari félaiba de, 0.5 mara baiyó, héndilla gorí mari félaiba, no zaiyó, tuáñrattú ham gorá no foribó. Bangladecor zobinor mazé cúndor ham soler, solibó yó. Toi hánda gán manúic hodún di feçaiyére, activist hoiyére, endilla hodún gulam di feçaiyére, student fuaindóre ziba dui part gorí dibolla sór, híba no goríbolla koumoré báñgiyére hoó na. Koumoré báñgiyére hoó. Híba no gorí aró uzu uzu wafes daito hoó, tuáñrar activist ziín di feçaiyé, híinoré wafes aái zaito hoó. Hánda gán ziín ham goríbo, ítara dúka dibolla di feçaiyé. Dhuk kicí kicí no hoóis. Ó Ruáingga báindóre hoóidde, ítara ibá dherama goijjé. Toi ibá plan loiyaré goródde, plan loiyaré student fuaindóre kissú mani lalos malos der. Diyaré ha, en no duniyai doroza baijja gorí, ítara baijja de ham nor, ítarar baijja dibo, kar diyaré en hoiyaré hodún fuaindóre giya den niya, bogar dabai hábar ne. Toi aijjó hodún háiye, hodún no há, héndilla bec báke no háibo. Te Turkiyar fuaindóre zibá diyé, Turkiyar student fuain hoiyé de, Turkiyar fuainde ítare giya gorédde, faijaman nara dóri ar kúledde ítare. Tui DG laikká no, tui kissú gorí no faros, tor hono koume banaiyé de no, tui 1 bosórolla temporary DG, tar bair bodole hén accíli de. Toi híyanore eri di féla, koume ham goríbo de hítare de. Doroza baijjaile kúle fare de, héndilla maincóre de, hén ten hoódde, hotálla hítarare giya de diye, bogar dabai hábar de. Dherama, dherama, bicí dherama iín. Iín ziín Wakaruddin, Rezauddin, iín báiyain ítara gom gorí dherama ókkol to. Bicí duk gorí aró hoiyé to hotá. Rezauddin da, bicí noroli duibar tinbar lari lari aró hotá hoile óibo né. Hók hotá hoó na. Manúic hodún luki tas matát diyaré di feçai diya, maincé no deké de, video tidiyo no goré de, ítara daito hoó, toratori gór goijja gorí aái zaito hoó. Bangladecor mazé incállah ham óibo. Ba híyan musolmanor dec, Bangalir dec, hás gorí aró fura pitibir mazé ekkán Bangalir dec asé de. Bangali loiyaré, añára loiyaré, ebbe dháke yó, zubano mile, cokolo mile, hássaiyo mile, héndilla hítarattú añárálla fet furer, furibo. Hítara añárálla ham ódde de, zeddúr fare héddúr goríbo, tuáñra héra zaiyaré gofla no dó, tuáñr ziín team di feçaiyé, hítara wafes daito. Faidat táibo híyan, koumolla bicí behétor óibo. Ham soli zargói ar soli zaibogói. Ziín tuáñrar baddadaye gorí no faro, hín Bangladecor activist ókkole goríbo, Bangladecor hókdar ókkole goríbo, dorot bon ókkole goríbo, tuáñrattú gorá no foribó. Hánda gofla no dó. Bangladecor mazé ere uggúa MP loiyaré boiyaré hotá hoi fare de, dur okat nai, Rohingya DG tin, hánda gánga bate bate gal maror hánda. Gal mara bondo. Ziínore giya hodún di feçaiyó, luki tas matát diyaré party uggúa di feçaiyó, ítara dui part gorí dibolla, student fuaindóre, ítara daito hoó wafes. Behétor óibo.